Ko ia te makorea o te 28, ā, nō te rā nei i tā ai a Robert Gillies o Ngāti Whakaue e 97 ngā tau. I pinia te tohu tā ki tōna uma i te whare o te Kāwana Tianara i Te Whanganui-ā-Tara i te rā nei mō āna mahi hautoa i te mura o te ahi me āna mahi nui mā ngā rōpū ika ā-whiro i roto i ēnei tau maha nei. Hei tāna ki a Te Ōkiwa McLean, kotahi anō hoki te kaupapa nui e hiahia ana tēnei koroua nei o tātou ki te whakatutuki i mua i te tōnga o te rā. Ko ia te ripa tauārai whakamutunga o te 28. E turi pēpeke nei ki te whakahōnore i ōna hoa, kua riro tītapu. I accepted it on behalf of the 28 Maori Battalion and the Maori people because their, their effort during the war was absolutely wonderful. Nō te rā nei whakawahia ai a Tā Robert Gillies ki te karangatanga tā mōna i tae ki te mura o te ahi i te Pakanga Tuarua o te Ao. Ahakoa i whakaae atu i te rā nei kāore i pērā rawa te aroha ki ngā hōia Māori i te hokinga mai ki te wā kāinga. We came home and we, we never received our medals when we were discharged and not only that, we weren't allowed into the RSAs, we were told to leave and all that sort of thing. E mea ana te kōrero he ika ā-whiro ki te mate. E tohe ana ia kia whakapāha te Karauna ki ngā whānau o te 28, waihoki kia pinea ngā pakanga o te Māori ki tō rātou anō haki. E hia te roa e tatari ana mō tēnā, nā Hēmi Hēnare i tono e hia tau ki muri, tana hokinga mai. I tono e ia kia pērātia, kāore anō kia mahia. He mea kino tēnā ki te Māori. Me te aha whiua ana te pātai ki te anga o te raiona. Āe, me whakapāha ka tika te kāwanatanga ki te hunga, ā, ki te hunga e haere ki te pakanga, ana, ā, mā te, mā te Minita anō hoki tērā whakatau. He āhua rerekē te tikanga o te, o Ngāti Tūmatauenga, nō reira ka waihona atu mā rātou tērā tūāhuatanga e whiriwhiri. As I say, these aren't things that we take lightly. When we consider an, an apology, we do do it properly, but it's, it's not off the table. Me kamakama ki te whakatika ēnei newa, nawe, mai rānō ēnei, ēnei take e whaiwhai ana te iwi Māori mō tā rātou tohu. He uri ruku kapa kua ruku nei i te ruku a te kawau mārō. E tā Rāpata, e ara rā. Te Okiwa McLean, Te Karere.